Embag nga rabi ka kailan. Pribilehiyo nga madanong ko na kayo iti dating nga rabi and iti sa pawisan nga chimpu kat makariplayak dagiti salutso dagiti dadumang nga viewers. Although how I wish mariplayak ka kanayon iti comment ngam gapus iti trabaho tayo nga may isang driver hanmat nga mabaling agsisilfunak nga ag-reply kada kayo the whole day or else delikado iti pasahero ken bawal diay martiluak ijay so maawatan nyo kuma ada lang dagi chimpu once in a while mamarkaak tagay nga ada dagiti comment nga very important nga masapol ag-reply ijay ako nga ag-record and nairana nga dayti nga aldaw I need to respond iti may isang komentar iti may isang viewer hangko mo namimit ko rito or na ada yung one time iti record tayo we have discussion siguro and ada tising singer na kanyak medyo agkatawa kung kunak panunutak mo anya di kung kuna na kanyak na di but there was iti comment na iti napalabas nga oras kuna na apo pastor correction niya hanak nga pastor may sak nga driver awan iti pastorak na church so nga hanak yaman nga pastor no maipit ka mat argumento kat agdilit ka tipos agkatawak ijay kuna kat agdilit ka mat agdilit ka mat kan ag-kick out ka from your page kitak panutok ti anime conversation ada ka dagiti dinil-delete ko nga conversation iti napalpalabas for our 5 years nga nagkakadua nga indil-delete ko kapustan na ipipitak papatik nga panunutan honestly awan ti malagip ko nga dyan na ipitak kat hangko mo ti sumbat ko kat i-stop ko nga i-delete ko ni titungtungan awan ti malagip ko no adaman ti malagip ko nga i-delete ko ada dagiti i-delete ko gapusta dengan nyo na ito i-delete ko dagiti mensahe gapusta binabastos mo iti conversation the conversation kat it is already leading iti unethical binabastos mo below the belt mo may kadwa no adaman ti i-delete ko nga post it is because isarasarot ba iti pamati da jay page ko nga handa nga ipakada binabastos di jay unethical di jay no jay record di simbahan da jay pamati da kat ipanda kanyak i-send da iti page without even asking iti permission hang nga mabalin di jay kaslang imunag da lang iti balay no trespassing di jay hamot nga kasi iso nga i-delete ko di jay may kadwa adaman ti dinilit ko nung dinilit ko gapusta, binastos dati ng mga viewers. Just like last 2 weeks ago, may ati discussion mga duwa dito intut ko ti time, oras ko, then maramdama, duwa kami lang tagtungtungtong. Biglang apan nasumudan amin dagiti viewers, nga kasla ko namla no sino yung aso nga kagatan namin nga makita na ijay, karkaro dagiti reply, dagiti viewers nga agugugi, ako namla no sino nga abutan muna. Nga iti katungtungtong na siya matata i-divert na nga agwalwala ijay page kung namla no sino ijay dagiti iti ko natin nga bastos iti social media and do I have no right nga i-delete dagito nga tatao kung i-block ko dagito nga tatao I think mag-gets to the point okay sumaro no itata may sapay ag-kickback ka panuno kanya tikat na nga sa wanda iti kick out ka awan ti malagip ko siguro kung na nakatag-kick out where I need to reply hanmat siguro iti 5 years nga kapadasak iti record I need to reply kasla rito masapo nga replyak ta no text lang dito iti mangyari iti conversation kung na nalastog ka kung namla no sino ka handa nga mangmangag di voice ko. Handa mangmangag di yung kastak ka nag-explain. Di panangkita da awan gamin ti amok
Iti panangkita da, nungnungak, iti panangkita da, agungungatak, kasi reply lang in chat message iti reply ko. Iso nga, kung akti pinaka the best, siguro tamang makita iti tsurak nga explain nga anak nga iti panakawat yung agwalwala, kung ungot na ukusak, tikas kastak kat i-record ko in reply kadag iti agdamdamag or jay conversation. So, kaya't kung maawatan nyo, gapusta iti napalpalabas nga daw, masususpit sa ak, daway nga reply kanak nga maawatan, tanda nga mga diposes ko, handa nga makita ting kastak nag-explain. So, what I do, haan nga kumutar, i-record ko tapno makita da jay tono, jay manner ko nga nag-explain, tapno maawatan hanak nga ma-misinterpret. So, nga siguro, di iti ko na nga mag-kick out ak. I-record ko. No. I just record it for the purpose nga to avoid any tapno ma-avoid iti daduma pa yung misunderstanding gapusta text lang diay mabaling nga ma-misunderstood diay in text ko nga diay. Nalawag. Itatapan panunutak. Ada ka diay delete ko. Aw mati makita nga basta di-delete lang awan ti rason. Ibak di rason api nga i-delete ko dagiti mensahe, i-delete ko diay gapusta it is already violating iti ethics, iti social media. In every page, karkaro iti ministry, ada iti kunapa yung mabalbalin kat masurot mo't kumatap no maitad iti respeto kan hang naalas iti page tapno maiwanan tayo tunggal maysa. Talaga nga agreakak ti madi if awan ti ka ethics na ti katungtungtung. Dinmalan na ti nga page iti nagadunga religious leaders. We have a discussion ada de chimpo, it was not a nagturong talaga nga ipapati damat in respeto ti Yasuda to the point mo nga madi, so I need to block them for a reason nga the argument and the panagsumsumbat kat it is already leading iti madi. Numan, ada niya chimpo, hang kami nagsabat. Haan ko nga pilitan ni Suda niya nga ron, agaramit kayo ti record yun. Ibagak mo't kanya da. Ibagak mo't ti record kung nga agaramit kayo ti page yun. Presentar yun ti tao, sumbatan yun, ti damag ti tao, to kada kayo. But since si katiin may dito, kat you are trying to convince me nga mistake, kat may ibagbak mo't kanya, ti sumbat ko kat haan nga mabalin na kita. Haan mo't nga mabalin nga, si kanti turay dito yung page. So, di chay tikat ko nga idlawlawag iti dayti nga rabi. Medyo panutak ko na pa, nag-reply pa nun, agul budak na, anya di time, nakunak nga, dati 5 years nga rito, ada ka di dagi cases nga, agul budak tahan na naipit, awan ti malagip ko eh. Iso nga kunak agkatawa nga, kunak nga, these are the people nga, kunak nga, hangpa mo no sursurutan da or siguro na minsan da lang nagdawag ti record nalpas awanan or probably na offended that and block ko isuda ta nalpas ti conversation medyohan nga may ti ending na di ay nga ron maawatan tayo tantay ma-please them amin, so I need to block them or siguro leaders da ngayon block ko na giti leaders sinakit da masapo nga i-block ko mati isuda gapusta kunak awan mo ti rispeto da, binabastos mo ti araramidan da. So nga, I need to respond by deleting these people nga writing messages da, that it is not edifying, haan nga uston, it is already below iti ethics nga kunatayon. Narigat mat sa uti Diyos, iti wakat makita aming nga mura, aming nga binabastos nga ka, naalas mat diay. So, that is what I did. Nuna dumapay, hanakon pa nga reply. Why I reply in record, not to kick ka, bungalas, but tapno makita yung how I explain my gestures, tamay ma-misunderstand da iti napalabas na misunderstand da iti reply. So, na dumahanap pa reply da iti saludsod, unless no talagang urgent. But these are the things that I've learned. And these are the reasons. Ingano tatagkat-katawak. Anya, ada ka rin nagpalpalusutak na naipitak ti ito. Awan malagip ko. And, yada daw hindi apo nga dating nga ministry kat nagapu iti agbumbunga kan nagapu iti kinaulbud. Nam ti kinagpaiso na panutak. Awan ti malagip ko nga numaipitak kat dilitak ken anyaman dita nga I delete
ti may isang reply, may isang viewer o may isang message because of a valid reason. And I hope nga nakita yun dijay. Yeah? And udah dumahanak nga sumsumbat iti sa lutsod nga directly ti reply, iti text, iti daduma, kapusta iti kaparasan tayo iti mangyari lang kat karkaro nga ma-misunderstood na ka kunada unteachable ka, nalastog ka, naangas ka, gapusta, tinakita da lang kat reply, handa nakita jay gesture, yung kastak nag-explain nga, kaya muda siguro katagwalwala ki jay nga nag-reply. So, hoping, mangitid clarification da ito da ito tunggal may sa kada kayo nga agbibuya dito nga records tayo. Okay, God bless you and good night.